Hürmetli redaksiya, Башкортстаныбыздың иң гүзәл төбәкләренең бере Салават районы Ямлы йөрүдән буенда урынлашкан Мәсетле авылында гомер итүче безнең өчен кадерле булган кешебез Лилия Зәлләл кызы Хизбуллина үзенең күркәм юбилеен билдәләй. Уга 30 сентябрь 60 яшь тулды. Кадерлебез Салават районының хозур табигатьле тәмле һавлы Сыбаркүл авылында Зәләл һәм Мәрьям Зәйнетдиновтарның ишле гаиләһендә дөньяга килгән. Авылыбызда урман уратып алган бәләкәй генә Сыбар күле бар. Без гаиләлә 5 бала үстек. Ата-әсәебез лайыклы тәрбия бирде. Бала сактан тату, дуст, бер-беребезгә игътибарлы булдык. Язмыш елдәре төрле тарафтарга ташлаһа аралашып, бер-беребезгә ярдәм итешеп яшәйбез. Ата-әсәебезнең рухын онытмайбыз. Һәр сак йылы хатирәләр белән искә алабыз. Сөйкле кешебез бала сактан эшкә уңган, укуга зирәк, олыларга хөрмәтле булып үсә. Бәләкәй генә 2 һеңлеһен карашып, апай агасына ярдәмчы була. Тормыш үз имтихандарын һорау сәгатьләрен куя торды. Туганыбыз Лагыр урта мәктәбен уңышлы тамамлап укытучы булып, хыялын тормышка ашыру теләге белән Стәретамак калаһындагы Дәүләт педагогия институтына укырга инә. 3нче курста укыганда яшь булуына карамастан ата-әсәһез калган 2 туган кустыларын опекунлыкка алып, үз канаты астына алды. Үз аягында ныклы батып тормаган яшь кыз бала нисек бындай олы адымга баҙнат иткәндер. Үкһеҙ етем калган балаларҙы тәрбиәгә алыу олы яуаплылыҡта. Тик тормош ҡуйған был һынауҙарҙы ла әсәйебеҙ еңеп сығырға көс таба. Ошондай оло йөрәкле, киң күңелле ул беҙҙең ҡәҙерле кешебеҙ. Юғары уҡыу йортон тамамлап, йүнәлтмә буйынса Салауат районы Мәсетле урта мәктәбендә башланғыс синыф уҡыусыларына белем өләшә. Тырыш, һәләтле уҡытыусыны балалар да, коллектив та үҙ итеп өлгөрә. Хеҙмәттәштәре араһында ла ихтирамға лайыҡ кеше булып таныла. Туғаныбыҙ 15 йылдан ашыу мәктәп директоры вазифаһын үтәй. Ошо дәүердә мәктәп коллективы, уҡытыу тәрбиә эше, спорт ярыштары, мәктәпте яңы уҡыу йылына әҙерләү кеүек эштәрҙә призлы урындар яулай. Һайлаган һөнәренә тоғро ҡалып, 35 йыл ғүмерен ошо уҡыу йортона бағышлай. Эшһөйәрлеге, тырышлығы, ныҡышмаллығы, эшен еренә еткереп башҡарыуы лайыҡлы баһалана. Туғаныбыҙ хеҙмәт ветераны, Башҡортостан Республикаһы мәғариф алдынғыһы, Рәсәй Федерацияһының почетлы хеҙмәткәре. Лилия Зәләл ҡыҙы ауыл тормошонда ла ҡайнап йәшәй, ниндәй генә сара булмаһын, барыһын да ихлас башҡара. Туғандары араһында ла бер генә байрам да унһыҙ үтмәй. Моңло итеп йырлай да, матур итеп һөйләй ҙә беләһең. Һин беҙҙең табыныбыҙҙың биҙәге апай. Һөйөклө тормош иптәшең Зариф Фазлыддин улы менән барыһын да һоҡландырырлыҡ ғаилә ҡорҙоғоҙ. 3 балаға, ҡыҙығыҙ Гөлшатҡа, улдарығыҙ Илфат менән Илнарға ғүмер бүләк итеп, матур, лайыҡлы тәрбиә бирҙегеҙ. Һеҙҙең оло хәстәрегеҙ, ярҙамығыҙ менән улар был тормошта үҙ юлдарын табып, донъя ғырып, балалар үҫтереп бәхетле көн итәләр. Кинйәкәйҙәре Илнар ватан алдында хәрби бурысын үтәп ҡайтып, уңышлы ғына эшләп йөрөй. Әле ул ата-әсәһе янында. Ҡәҙерләребеҙ гөрләтеп донъя көтәләр, ҙур матур итеп йортта һалып инделәр. Ихата тултырып мал-тыуар, ҡош-ҡорт аҫрайҙар, баҡса үҫтерәләр. Уларҙың ҡунаҡсыл өйөнән кеше өҙөлмәй. Төркөмдәштәре менән дә осрашып, күрешеп, хәл-әхүәл белешеп торалар. Киң күңелле һеңлебеҙ, ҡәйнәһенә ихтирамлы килен дә. Улар 33 йыл бергә татыу ғүмер иттеләр. Ҡоҙағыйыбыҙға хәҙер 91 йәш. Уға ныҡлы һаулыҡ теләйбеҙ. Балаларының, йән-йәнсәрҙәренең изгелектәрен күреп, бәрәкәтле тормошта оҙон-оҙаҡ йәшәргә яҙһын. Һин беҙҙең таянысыбыҙ, ышанысыбыҙ, кәңәшсебеҙ, тип яҙа балалары. Беҙҙе атайым менән тормош һынауҙарына ҡаршы торырлыҡ итеп үҫтерҙегеҙ. Тормошта күптәргә үрнәк ғаилә булып йәшәйһегеҙ. Беҙ үҫеп, үҙебеҙ ата-әсәй булғас та, үҙ тормошобоҙҙо ҡорғас та, атай нигеҙе һаман үҙенә тарта. Әсәкәйебеҙ, балаларыңдың, йән-йәнсәрҙәреңдең ныҡлы терәге, таянысы булғаның өсөн мең-мең рәхмәт һиңә. Ҡәҙерлебеҙ, киләсәктә ныҡлы сәләмәтлек, бөтмәҫ дәрт, балаларыңдың, йән-йәнсәрҙәреңдең, тормош иптәшеңдең, туғандарыңдың ихтирамын тойоп, ҡыуаныстар, шатлыҡтар күреп, оҙон-оҙаҡ ғүмер кисереүенде теләйбеҙ, тип йылы эстәлекле хаттарын тамамлай. Өфө, Нефтекама, Стәрлетамаҡ ҡалаһында йәшәүсе Зәйнетдиновтар, Казиевтар, Вәлиәхмәтовтар, Шәһимарҙановтар, Исламғоловтар ғаиләләре. Тормош иптәше Зариф Фазлыддин улы, балалары Гөлшат, Илфат, Илнар, кейәүе Рәмил, килене Миләүшә һәм йәндәре. Усада күпме ғүмерләр, юғалмаған ҡәҙерләр, ҡурай
Çilekli ormanların izinde күңелеңдә bir отlı хатирәләр яңаралар күңелдә Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз Балаларың, оныкларың, туганнарың янында яшәр шатлыкка күмелеп Тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлы сокландыра барыбызны синдә булган сабырлык Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз Кешелекле уңган булган бик кадерле син безгә парлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә юбилеем менә бүген